Pamiarsa, genah ngranjing internasional Bali nglintangin Bandara Ngurah Rai sampun kabungkah daweg 14 Oktober warsa lintang. Nanging Menteri Koordinator Bidang Kemaritiman dan Investasi Luhut Binsar Panjaitan ngwewehin genah ngranjing internasional ring Bali pacang mawali kabungkah. Mungguh ring instruksi Menteri Dalam Negeri utawi Inmendagri nomor 53 warsa 2021, sané mamargi daweg tanggal 19 Oktober warsa 2021 kantos 1 November warsa 2021, genah ngranjing perjalanan penumpang internasional ka Bali nglintangin jalur laut antuk nganggén kapal cruise miwah yacht taler kabungkah inggih punika ring Pelabuhan Benoa. Daweg punika, durung wénten gatra sané janten indik penutupan malih ring bandara. Wantah pawatesan kawéntenan negara sané dados ngranjing ring tengahing panglimbak Omikron. Kauningin taler, kantos mangkin durung wénten penerbangan maskapai komersial sané rauh langsung nuju Bali, sakadi sané kabaosang olih Stakeholder Relation Manager Angkasa Pura I, Taufan Yudhistira. Menko Luhut maosang, genah ngranjing internasional Bali mawali kabungkah ring tanggal 4 Februari warsa 2022. Pamréntah ngwewehin, pamungkahan inucap wantah matetujon nangiang ékonomi Bali sané sampun kaon sangkaning pandemi COVID-19. Tios punika, pamungkahan katujuang majeng pelaku perjalanan luar negeri non pekerja migran Indonesia utawi PPLN non PMI. Tios uger-uger indik karantina, pangrauh PPLN taler anutin surat edaran sané mamargi. Hari ini pemerintah juga menyampaikan bahwa akan membuka kembali pintu masuk internasional di Bali pada tanggal 4 Februari 2022. Hal ini dimaksud untuk menggencarkan ekonomi Bali yang sudah cukup terdampak akibat pandemi ini. Namun kami akan tetap melakukan pembukaan secara bertahap, bertingkat, dan berlanjut. Pembukaan pintu masuk Bali hanya diperuntukkan bagi PPLN non PMI. Sané mangkin, Bali nyiagayang kalih pamargin majeng karantina PPLN, inggih punika karantina bubble kadulurin ring lelima hotel antuk kawéntenan 147 kamar, tur nenem kapal live on board sané sampun madué sertifikasi Cleanliness, Health, Safety, lan Environment Sustainability utawi CHSE olih Kementerian Pariwisata dan Ekonomi Kreatif. Diah Dewi, Bali Post, nguningayang.